Éléodon ou l'illusion du temps immobile. Dans un petit village, blotti entre des collines verdoyantes, là où les ruisseaux chantaient doucement et où les champs s'étendaient comme une mer ondulante d'or et de vert, vivait un garçon nommé Éléodon. À 7 ans, Éléodon avait des idées bien arrêtées. Rien ne lui semblait plus absurde que cette histoire de temps qui s'écoule, change, transforme. Pour lui, tout restait identique, immuable, figé, comme une peinture parfaite. Sa maison de pierre, elle serait toujours là, telle qu'il l'avait connue. Son chien Max, un chiot fougueux et joueur, il bondirait éternellement dans les hautes herbes. Lui-même, il ne vieillirait jamais d'un seul jour. Et son papa et sa maman ne changeraient pas. Tout était donc immuable. Léodon, mon garçon, profite, lui disait mamie Églantine, une vieille dame au visage sillonné de rides et buriné par les assauts de la vie. Le temps file comme un lièvre, poursuivi par le vent. Et Léodon riait. Un lièvre? Non, il n'avait jamais vu le temps courir. Il était persuadé que tout était figé. Un matin, décidé à prouver à tout le monde qu'il avait raison, il prépara son sac et s'élança avec Max vers les bois. Il fit d'abord halte sous le grand chêne, au bord de la rivière, près de la pierre qui bouge. Un colosse aux racines noueuses dont l'ombre recouvrait une bonne partie du sentier. Il était majestueux. Éléodon posa la main sur son écorce rugueuse. Tu vois, Max, exactement pareil qu'hier. Rien ne change. Max, occupé à flairer une trace dans les broussailles, ne sembla pas impressionné. Ils traversèrent le vieux pont, passèrent devant le moulin aux ailes grinçantes, et chaque chose leur parut aussi familière qu'elle l'avait toujours été. Preuve irréfutable, déclara Éléodon triomphant. Mais alors qu'ils longeaient la rivière, un étrange frisson parcourut l'air. Un vent invisible se leva, tourbillonnant autour d'eux comme une spirale de murmures, puis soudain, le temps s'emballa. Les nuages défilèrent dans le ciel à une vitesse effrénée. Le soleil bondit dans le ciel, puis s'éclipsa aussitôt. Il faisait jour, puis nuit, puis jour, puis nuit, encore et encore. Les saisons se succédaient à un rythme fou. Les bourgeons éclosaient, et les feuilles naissaient, fanaient et tombaient en un instant. Les champs verts se doraient, puis se couvraient de givre. Éléodon tituba sous l'effet du vertige et tomba, assis par terre. Max! Il se retourna et vit son chien vieillir sous ses yeux. Son chiot, insouciant, toujours prêt à bondir, s'étira, grandit, ses pattes s'allongèrent, son pelage s'épaissit. Max n'était plus un chiot, mais un chien adulte. Non, non, souffla Éléodon, stupéfait. Mais le temps ne s'arrêta pas. Max continua d'évoluer, son museau se pointa, ses muscles se raffermirent, puis lentement, son pas devint plus lourd, des poils blancs apparurent autour de ses yeux. Ses mouvements se firent plus lents. Max vieillissait. Arrête! Cria Éléodon. Arrête! Mais le monde ne l'écouta pas. Max était maintenant un vieux chien. Son pelage était tout grisonnant, ses pattes tremblaient légèrement. Son regard n'était plus celui d'un chiot, mais celui d'un compagnon ayant vécu 1000 jours et autant d'aventures à ses côtés. Le cœur d'Éléodon se serra. Une larme roula sur sa joue. Non, non, tu étais mon petit chiot, murmura-t-il en caressant la tête du vieil animal. Le temps n'était donc pas un simple décor immobile. Il était un fleuve impétueux, une marée invisible qui façonnait tout sur son passage. Lui aussi changerait, il grandirait, sa voix muerait, son visage s'affinerait, puis vieillirait. Mamie Églantine, si sage et bienveillante, ne serait pas éternelle. Rien ne l'était. D'accord, chuchota-t-il. J'ai compris. Et comme si ces mots
était la clé du mystère, tout s'apaisa. Le vent cessa de hurler, les nuages retrouvèrent une lente dérive, les feuilles dansèrent doucement autour de lui, et Max redevint un chiot espiègle gambadant à ses côtés. Et Léodon cligna des yeux. Son cœur battait différemment. Le retour au village lui parut étrange. Tout était pareil et pourtant tout était si différent. Le chêne n'avait pas changé, mais il savait désormais qu'il grandissait en silence. Max sautillait à ses côtés, mais un jour il marcherait plus lentement. Mamie Églantine le salua de sa fenêtre, et Léodon sentit soudain le poids du temps qui s'étirait derrière elle. Cette fois, il s'arrêta un moment, la regarda et prit la mesure de l'instant qui passe. Le soir venu, en se glissant sous sa couverture, il serra Nounours contre lui et chuchota. Le temps ne prend rien, il nous offre chaque instant. Prenons ce présent, gardons-le dans notre mémoire. Et le cœur léger, il s'endormit en sachant qu'il chérirait chaque jour, chaque éclat de rire, chaque battement d'aile d'un papillon. Le temps n'est pas un ennemi, c'est un ami discret qui nous offre chaque instant avant de l'emmener avec lui. Apprends à l'aimer et il te rendra chaque moment inoubliable.